Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Lasi 1K tame pleng-etlo nanglitum help jume pen. Lasi pini abangke nasi kebarji ma pu abang lake neli chuben thanbomlo. Neli gari tame halaso che-ordetlo. Amat laso poisa ako chepangrum pensi non abangke ako neli gari kimi tame, ga kimi kali, second hand tame non kenam nangpo pusi kebarlo. Jong tame haino dak ini mi dak lake nangtum chinidetlo, lasi mo nangpaklang ponpo, lasi netum non kebarlo nalo dak mo ke oi. Dokmoka. Dokmoka thonong kedam, lasi gari langnam lang. Mesen pute vanpo, haino dak pute one way, one way lo. Lasi netum non kebarlo yo Dokmoka, lasi. Okay, nije po icon ta subscribe ni. La, oh, chok lapu alangli ta YouTube channel do tho, lasi alangli aphan ta subscribe tha. Alangli. 2K lang kele. 2K lang kele tho dei, lasi kebarlo guys, tum langnon. Itum konama kedam langnon kri non. Mo nangpaklangpo dei. Kebarlo nelitum hem pen, lasi 1K tame pleng-etlo guys, nanglitum kachinghon ajoine hala specialist neli thank you kepudam nangji abang hala Merlongso Terang Hanjang Dili pu amonit ta, neli lata, neli ta Hanjang Dili lo, alangli ta Hanjang Dili lo, alangli cherapdun pen 1K pale pilo. Lasi alangliphan ne halaso hone chipu do, 1K masing pale ma alangliphan isi nong-e pi pu, lasi alangliphan ne SMS pilo Facebook along, alangliphan seme alangli abang reply pelang, lasi alangliphan ne nong-e pute arbak tang mohang kalilo, seme asap suvet tame alangliphan ne pocket along ko-an ma tangka tame do tame, komhek tame alangliphan ne pi ingtungpiklo, seme alangli SMS nang reply pelang, alangli number ta pelang. Lasi nelitum non kebarlo guys, lasi agari me haino ke itum chinidetlo, lasi nelitum non kebarlo yo, alangli hopu kaisong be pen. Oh guys, non abangke yo, kopine center ne, kopi abojar ne an longle, non abang itum Dokmoka an pale, Dokmoka abang non 12 kilometer dolang. Lasi dak hala bike abang mane pump avedet, amat lasi pump pi pu dak Grace along an jo. Lasi pump pidet si ako damthupo pulo guys, lasi video abang skip ri non guys, som hala gari koson ma dor ko-an ma mane nanglang nangji pute, itum non gari nam nangji pu, lasi scooty abangke longledetlo, alangli abang jorje pulo, neli amat non abangke bike si ako second hand, second hand lang damji pulo. Lasi non second hand bike kenam nangji aphan non Dokmoka an dam nang 12 kilometer dolang. Lasi non si kebar lang pi, dak si pump avedet ma pump pilo, lasi video abang skip ri non guys, lasi lang nang nang. आपका तो अभी लाइन नहीं है, जब लाइन आएगा तो लगा दिए, लगा दो। तो सामने जाकर तो ले जाओ। Oh guys, Finally mane gari abangke hem van longchitlo jo. Mane halaso arni scooty abangke longledetlo, mane jordetlo pukoklo amat, bike si van ronglo. Bike ta mane ining hang parpe sitame voiphit tame an khailo kedam abangke mane van nangkoklo. Lasi Apache tame old model mane vanpiklo. Sitame lapulo mane ekdom bhara kedun aphan mate mane methang ining hang ning kedam, damphun vangphun masi mane aluhi muluhi, don arap hem kedam tame ning hang ling dodam thakdam pen puthot mane ako kachevang longthu pusi mane aban vanpiklo, ining hang hini mata mane kevan bor-i. Voiphit tame van nangkoklo guys atum, mane kedam kevang siksak pik ajoine non malom ne nangtum aphan mane vlogs abang nangpaklang. Mane vlogs abang nangpaklang. Vlogs abang nangpaklang longle pinlo, la the mane neli nang hoda bar longledetlo. Ekeng ri chebeng lapu ateng pusi neli nangtum aphan thanbomlo. Lasi non abangke gari non abangke jo Langvoku tho ekdom akhai lo abang kali he. Langvoku Siloni abang nangpaklang pon longpo jo, voiphit tame non abangke bike dokok ajoine. Lasi nanglitum api abang ako vlogs abang ako mane regular pusi neli start po pulo. Lasi a-bike abangke lahelo guys jo, mane Apache ta la abangke 160 old model hedi, second abang lo. Sitame lasi ekdom ining samse voiphit tame van nangkoklo guys atum. A-price abangke 31,000. Lasi chelon ma chelonle ma nangtum decide non guys, comment nangpinon non. Lang dak tame van nangkoklo jo. Lasi halaso arni abangke neli ekdom kenam dam asin tame paklang thelo, halaso arni pi apot ma pute kagorom gorompik lapen hadak ekdom kedo kedam siksak o mane hadak an paklang thelo, lasi non hem a-bike vandet aphi si nangtum aphan paklang ronglo guys atum, lasi paklang pade. Lasi lapu cholo guys, so a-bike abangke nanglitum langnon, langme langno tame lapu-an avelo, van nangkoklo, neta sai jokje pen van nangkoklo. Kaprek a-bike dopik lang sitame neli along ta tangka kavedet ajoine keboidet, kedukdet amonit ma. Hala hai a-bike ta rem ason ke neli van nangkoklo, alam abangke 60 70 pu, alam abangke neli apoisa tangka abang lapu-an avedet ajoine si. Laso gari kenam along ta kopi apot ma pu, aphrang neli scooty abang neli Dio pen blue color ne pen do mati di. Hala jordet amat. Halaso apoisa kepangrum pen ajok ako non chepangrum chepangrum, hajira chedun, kam choklem pen chepangrum chepangrum si ako laso bike abang ako akim mane aban tame chenam thu nangkoklo. Lasi langno dak tame neli tame chevan nangkoklo. Lasi nanglitum ta neli aphan 1K subscriber tame neli plengchitlo. Voiphit tame hala neli aphan 1K subscriber nangkepapleng amonit aphan ta neli non non ta tangka san longle pen lang jo, tangka nong-e pajirji pu alam ke pudetlo, voiphit tame neli non na pilongle pen lang lasi. Alangli aphan ta aning oiri jong ho ardi keding tame alangli aphan ne pivekji lasi. Lasi pini a-video ke lapu-an lo guys, lasi nanglitum chinghon ajoine pensi neli 1K subscriber tame plengchitlo, sitame party sarty ta avedetlo, tangka ave ajoine. Lasi non abangke nanglitum ansose neli video share pipo, lapen ansose like, subscribe, share nang share pinon, ansose neli channel tame athak ke point mansi chunilo, lapen nanglitum a-channel alongsi nanglitum ado pulote neli kai kedam me pubomlo. Nanglitum a-channel mata neli subscribe pinon, subscribe pivekpo, lasi comment abang chepinon, subscribe abang ke guys, tetang pivelpo guys atum. Lasi pini a-video ke lapu-an lo guys atum, lasi dome thakme, kardom, Karbi Anglong. Oh, neli hala video thumbnail along hedi, do mati YouTube income pu he. Lake YouTube income kali de, tin tap tin pruri ne fake. Lasi nangthan daklo, lake YouTube income kali. Lasi, bye bye.